Safi kabisa msikilizaji wako kwa Masimba Jazz Band gente kiningirete badai kegeraga igase studio semambia wono mwacho motegereri buna nakumanyia buri tangani wikire ase studio mushimi wa Steven Sarika oyo no mo MC we wodi ibe no igotoka imeye bunge ya Nyaribari Chache county ya Kisii oikirega ase studio semambia wono ndetorarigeria egwodi ya ibe no nganga ya ikire siasa cia gusinchigenderete nebinde binge biri turanyara ko tokumurikira semambia bono kiagera Steve Arika no murayoberera se siasa ngaki entambe namanyite siasa cia gusi no nyenense ya Kenya na yiroche kwa jumla so ndo chikoligereri kwa jumla rogongo rwa gusinga kisiasa genderete nebintu binde binge mushimiwa karibu sana mbia mano ngakibuga kiro mushimiwa ambie bokete abantu baibe nombu yababokire nyabande chimareli chiro makweli naro yes abande nkoiberu bare nobogima bolebo bono tugwakira Nyasaye mbuya kiagera Biblia gotebanga sekera lingana igasi ito no gwaka mbia mono nabaigo kara kwani mugusibo na sa tegerete mambia bono ndetumaye gochaka chinkwana kwanza nchakere jibos cyane chebe no bantu banyaribari gusi yonse ngima Kenya ngima nechinse cha maiko abari Kenya ngo batenga na East Africa ngabwa kirebuya nabari bari chinse cha maiko ngabo irirebuya kyala bara umbotuko na intumugaso nande buna watetenga Kisii FM 4.1 iyere kirasi ntukungwe kana tole no nyana America na keki na batenga bali botuko twatenga botuko mashabiki ito bana musiki na bantu bandu basipatategerata bans amaigayo biamono sana mheshimiwa Arika totaraja gachinkwana gondo tuto chake ya mase mukuru wase brigadier Gararwa igante binga gogoika nchakireri boli rirega ayaga yokurusyo monguso na karokendo mukia bwo gukora emirimo asencherere tabauti n'abarayi bande kurusyo monguso no mukia tabauti abarayi bande barabikiagera kiro muntu nabwate design osenchera akora emirimo nande mokole ngani mwensi una botambe ngoteba unenche wodi yane igere ibeno tingo chaka go choro imechengo ya magina na magina kumateka gotoka tabaka sauti mugirango igo kiro muntu nabwate igento kiria abantu oli baganeti togo chaka ogande gose sauti mugirango tetego koro bolemi usimeka maugoro numata sama ugakwama wikomanya sama toka kwama wikomanya ninki gitakire asayo igo kiro murai nabwate design yae agotenge kegera ntuchietie college buna baba kugenda nga mokwebundi sogotenga nga mwatenge design yemo kiro muntu okugenda namagani yabantu bakochorete ne manifesto kwaliyete gatenga onyorere richief namba ko mwali chibuli bwekane unerio ikera ko majere ko mayabuno kwera ni naende ngagete ngoigure na kero kenda asa gutwara nga goseketara ya twara guisaneka ikiatharia na bagochanera uri buri enchirende nara okurukwala ni moseti igakombori ko bachaka na muburi mapema akobori ngekerengera likyo mushimu ari kankere kieke ikera bagabana batebire ngaki mbata gitigo jikogenda ko unengirwa n'aba senator ngakero kenda ba senator igo bakare ko basaba maaki na kero kende mbaliko boroki masikani buya ngaye kerengere kia ongere kieke bono mo MCA ekera bagabana batagete kero kende kworoki nga teri buya kero ba senator mbaliko baire buya kero bako unengi maite Kenya nensi ya machiko onye lichiko ligoteba aba senator ba unenge bagabana tinko ba mamenje nelichiko anesi oli bachenchire constitution yes onye baseneta bako ba amatarau no batenga ki chenchi ntumwanya bantu mambi nabako begabana mambi ndo baseneta ekogera nabakonyora bande nande balenga bagabana bono no bara baseneta na yoro mugabana onyo nanero oyore ko maseneta yanero mugabana igebinte biga ni intu sabanyene okay asante sana mheshimiwa Arika tiatorera nabona hase gwodi yao yaibe no ikagera yona aria abori gumapema natebunga mheshimiwa Arika kagwikaga gwikira ntokumanya bune biro biragende ase gwodi bune bintu nebinge sana kwariete ira na nabo tokona ko bimonite gekemo baada hikende
ikegera iskuru nere kware korosia yekerero kabisa kubotekana no gokonyo kwarigete kurose company ya Safaricom ne birasi binde mbire byarosigwe binde bire buna no mubwekano ase county ya Kisii yatima itinge binde byalire ase skuru ya Safaricom na ntinkwe wenya kwatenga Safaricom biyamano mpesa sogo chakobwate na kurose skuru imbanye tagulite yonspi bakarose kera ase skuru ende nsemo ya tembrole bana bagutumia negendere dikera batebete bakomutinyukane na riekoera bono igo isiko genda na mabati agendete kobekwa igo progress negenderete nande ntorigo promise bintu bitarikoera igo matenga Safaricom mutinyukane nekebungwe gotoeraria nali nocho ichase benchmarking kwa ngaki bintu bigenderete otaragende rinde umushimi wa bande mbale bakubulinga ngai bono umushimi wa likago eta neti gwagikie yera kubwati bakucha kuikera Safaricom na bacha komorosiri kirasi buoye ngai yagweta magendero ja kuyaikera ekiagera na bubago tebanga gwatemire maete tarincengo eta chinguru chiri abantu bibeno bangete na chichi gokore gasi kiara bateti nganga chinguru masabire bintu bono chinguru echine bono boli anto bibeno kaiba itete bakanga chinguru adari chinguru babo gete bagwagera chinguru echo bono na chikolente bi igoro radio mushimu networking kwa bwate ne chinguru chako kete kiagera na bwate network yogwesabera okay kabate nganga chinguru mbasabere ya bakanga ibintu gwikao ndi bigendera okay asante sana bintu bine mbere kwa kirasi nkire kire korosi kuba kumugabana gacha gukiguraria na roje kirasi kia ina gani kigere birasi binde twarore bikorosi bya ICD ase chikwodi ao imeye county ya Kisii egigia jete kuigurungere kieke uma tusiko inyora karonko bori chikura na batatinga ibeno neyemo yabe wodi erabe ya benchmarking gabana ntete kerengeri yokorosi agochari abana be skuru abana bakebe nasari because konyora none chinyomba chake bara abana bagusanga n'abantu abanene kwanyora abana barwarire agacha ne idea nagituranyore chiskuru chibwate modern na antu achite baka China tukarabuna bale intigente na kolete na implemented the idea na ndi nkabo mutangani ko implement kati abantu mbache for benchmarking bona banke gabana na cha agakeigora officially yes na bande mbaramba benchmark bono bwango igano nyole bande bakora bono gwatabira umushimi buya kabisa ugatanga na korosi kirasi iki ugatanga na ko implement no ngaikiranie manifesto manifesto na tati abantu nga mbache for benchmarking umushimi ari kandi boikira gutanga na korosi kirasi iki bono ne kegera na ki no gwikiranie manifesto nga ki ibeno nebe yabo ya benchmarking okay asa mangana yechisemi ase gwodi yeweno ekegero mushimi gotorere imechande mingi sana gekoba ligere libona bana bakora grade 9 aba bakogenda grade 10 twarira bayiboli abange bagwetere imechando sana nonye president yatebetenga abana bagende skuru atware uniform tatwara atware fees tatwara bado twarire jiskuru chinde nchiri kwanchera abana kogende ngenchiyo basi na babanchera abana bamba konyara go chiko operate skuru timaiti ase gwodi yawe ya iweno ekere twarire chikesi chinyinge sana imeyense ya Kenya orogongo rwagusi kwa jumla ayase gwodi yawe kwarire kesi kenga bune ekyo na kero kendo nyagwakero ngaki engetambukero kikwairire nete abana bange nontotete batumie uniform mwana gakolire ose akolira matemu uniform ezo tati konyebeka konyora abandi okonyira omwana onde abandi onyikirire mugondo abandi onye olinire megombo goitanga ne gari bono konyora nka nchiyo ne skuru nero nchiwata machiko tokogenda na ragia abana barokane mbaliragia atabigiti uniform yes ne president ya tenga babe ke uniform chiri chinko bona bandi mbabwati kwanyora umuntu tete kogenda ragie kiagera amachiko wikabwati kunande kerekende gyonske go chaka challenges inchiro tingo tabanga ibeno nchiyo nchiro kiagera gento kuliginga kitogo chikyania challenges echo igokero kende umushimo warika kerengere gie president urochenga gekera ne emiasemia muntu tayore ikirani nse emiasemia ekogera ebibira bebikone ekogera muntu gikirani emiasemia sai bwe komonyene ekiagera isikulgera ni Biblia
no yese kararange tungara sarolari no nyote geto bantu na batu chinguru tachetike gima igo ibintu biense tuikira ni emiasemi no nche bunaende kurube no tuikira ni emiasemi no gotema ngara lakini gwahikire 80 to 90 otarire gabo. Okay. Asante sana ngwata bete bintu binde asensemo yabasaye. Actually tika toragenda gedu ya boda boda. Ngwata bete inchira niri kwa gonchira boda boda ya ibeno abana boda boda batware unique numbers bamanya ne barabwa se barabwa kwata kete connect formula yenyu kwa jumla. Tima iti ase sector ya boda boda ine ngwa ikiranetie kigose bado ngera se pipeline. No ngera se pipeline. Eko gerana tete kuika ma chiko bwatu se wodi ibeno. Bantu ba tware discipline. Yes. Nani ngegeta se boda chimo chaba sikisi county ase disciplinary ni ibeno. Nani ntogenda to twara esako yeito ya boda. Nandi naba promise tinga nimbaire for benchmarking. Ndio. Ebinte imbira se pipeline. Okay. Igo ekyo ngati abiria bigo chigo ikerana. Tekagera boda. Nero ngendere tekerane. Yes. Na tourist attraction. Na tevetenga bataringo chabari. Yes. Na biebundi twasimekire. To identify it as tourist attractions. Tubwate ligenario gamba. Ligenario gotrengia. Tubwate getunugesere. Kigwanga gesere achencha Iberia. Yes. Tubwate sabantu bale gotumera libina. Bakekere mbureta keire. Tubwate liraba likorwe suguta ase chombe chakamenire. Tari ebara. Liraba lande ndiroli mwamu. Ligotuka ibeno. Igo naende netinga nkoro story ya ikiro almost 70% netingeli ya mache. Na ifamilia yamo jatoete muchio yomo bakonyi banye convertir go chikaricha obwate nyumba bune nyumba yarenge egekoro igo bwango igato gukora final nkoro role nona ngo chole kero weekend okolenta nona abana none family kwara batali ngibeno inchirange binte bikoro buna etinge ya macho mushimo yugo yerosia ibeno ya ji proposal nchiro isato lakini ya mone semo jirani yane Kiogoro. Yes. Ase mheshimiwa Walter. Ni yende nibe no. Yes. Ya chigenderete jutari gasusuno kanyangao. Omojo motagara lime studio no mheshimiwa Steve Arika igare omo MCA ocholire ko represent abantu bigwodi ibeno ase bunge ya county ya Kisii ase enye constituency ya Nyaribari chache county ya Kisii. Nekero tokande ni chinkwane che maseye mori buliri ona borali tomega gwetera SMS line ya 0791088922 ntobe tokumubolia umushimiwa Arika ya maseyemo mushimiwa senga kientambe egwodi ibeno ngati yechigwodi chiria especially ase constituency ya Nyaribari masaba Nyaribari chache egwodi ibeno ngati yechigwodi chiria chimanyekaine sana so gusumeke mesie naende abalemi ba racial concern ngakero kende mesie abenchera bakoyaonia mbararo kana gutwara bwaita buya ine getima tinga nkerengereri kyobwate na angetambogero kyobo bangete guchikoire nde kwene kinga balemi abemesie na barabongonyora kale nkonyora bale ganto ekero babecha bakurwanirwa abechikawa abemesie barabongwaki obabangirite Muchando manino renga sabare mi bemesi gwansa ne para. Ya renge expensive kurusie mesi na bano chirichiro. Yes. Onye sombe mpaka se para. Wakane oyogotwa, wakane oyogosomba, bono digo liya ko reduce. Tukarabeka umuchando mutanga nino kubeka ya access. Asabanda bagusimeke mesi na matabori. Naki pale wiko ntogendrete ko sorvo muchando yo na mangana marketing committee nero ye mesie na ba wikaransa batebe naki batagete babe protected. Yes. Ose na bantu baibeno bakwebeke group abo bacha babuguriye mesiko ruororo kyarandiro konyora go Montoro Nairobi Mombasa igamanyite ngo imwe abo chabuli imwe amukeire imwe amuranga kubwaye gucyomo nyene abande bacha kwanyora basibete amatoke mugundo bakanone kaligo somolinga alisibire na abande bagora avocado ikitwa chakire kubundisa abantu umuntu kugoria avocado mbakendere utwa warura umutori noronko gachi woli buna mwanya bantu. Yes. Tuamanya kuira 3 years nando motori
kwama kunya otetora antu bobuli minga muntu tacha nga kugulcha avocado lakini ago chande emiaka 3 tiga chatu guchiricha kongere okay nemesi nero nabayigo na koranga technology nya yogosemeke emesi nererie okay Mheshimiwa Rika nginyolete ngakio mwalekero gwa Chitaigas studio ntua kwanite igoro ye prison ekoirwa se gwodi yawo yaibeno igente president nande yairura gukwanekera chamanga na nyota na nyota yo manyete nayo kwarengo mo MC umutangani gukwana igoro ya nyota na kwene kale chaba sabe gwodi yaibeno kwelikia kene chwe cia World Bank chialenga I remember that lakini wani president egatebanga kwerende prison ingo ganyi gwere egere bachukwa gacha affordable housing na ndege manyirenge igo yare kunganyi guchibeno na ndagateba ne gwike ya mo president mwe seneke na aragoteba kimayetinga ngaki ya gachuru ibeno Mheshimiwa Rika no bole momboro ase manifesto yane na tete abantu bibeno yes na bege tenga nindete prison yoro kiagera Igo gente ngiye zi manifesto yao Mheshimiwa Rika. Ase manifesto yane. Igo na kuko tebo Mheshimiwa Rika bantu bibeno na babara mbako gambia ikiagere kingialenga zi manifesto. Ngialenga zi manifesto yane. Na machika Kenya rinde onye bakolente prison mbora bakogenda baikaranse bakole public participation. Yes. Aboli abantu bibeno kubalentera tore prison. Bane chita chiri cyane. Kubara tebe ngiche stimbwati gopinga. Kubara kane stimbwati gopinga kogera nere ne propose president ya rutinga prisininga nyukurwa erugo cha libeno akini kiagera abantu bibeno ne gwete mono bagotamba tegete university na inde mugavana Simbarati na toirete Jaina twaiteti na ntwakoze public participation ndio twateba kambanero yale gotorentera chisora chisapraye stima yes abantu be community ba benefit kurwa echiteta ine na bono tore chirani na Bobas constituents na Nyaribali church na Nyaruri Masaba na into to surprise stima e project yine romanyete baete priority number 1 yes na ndemba eteti na nde ni maitenga mu governor na ndete kunyubwati kyaira ntwatengata ase ne project inde yakabere atamba tagita mangana ye university nerebe gari ne project inde neri ya KMTC training yebe gari yes MTC lingwa tebetenga kumukona gushauriana no Mheshimiwa Zairi Chanda Bruno Bungo Nyaribali chache ngwa tebetenga bono igane base kujikoera no Rusi retenga ne base kujikoera nkoherere kiagera Mheshimiwa Kagambire no Mheshimiwa Rika nabekerie tiri kiagera yarali yirake no yarali yirake odo lakini ntu atebetinga ti project Jones chikwamete ibeno ngo chikwa murande ikiagera nagamba no Mheshimiwa Zairi Janda ndio challenges sinchiro chalengo contractor nere yalengo korosi KMTC area ikagende koti ndio ikateba rene nanja abegite chibasa itarakanwa Mheshimiwa nari gichibesa na akanwe contract ye karwe side tuagamba na management pia yo Mheshimiwa chairman ya CDF nere constituency no Mheshimiwa manyene twakwana yes chibesa cha mbabegete kando 20 million chigokore KMTC na ende bono ni maite na mangana atenda linyere igo bono touting Thomas singa gose ebibono mbi inkokorere inkoherere kiagera chi project chinyinge chiri cha kwa meta se wodi ebeno abantu bibeno bantete nche priority and cha kire koboka bono buni iyo era nkoherere a project nero Mheshimiwa Monda achagete ya mache kuruka bosi oja nyantroga macha graffiti amacha yo na nyabokiri aikire nyantrogo bantu nkunya konyubale nainde amacha nkunya gotumbuka algo chebeno aiche chiro na bakabosi goro balige tunwa macha ya gravity singenjali arweto mbako nyara wencho ina barabukungu sa machine tap na kabosi gora se kabosi school yes borinero na request to mugavana tuachengire etangiende
amache bona gocha abandi bali getunuguru agwete yaerire tangi abekiruguru tanginde nero iyalengo abachogete tanginde yachire ko repress obviously apameto ba 10 years obviously ye ward nero yaerire no kwigure ikanyete igongwanya ko obviously mwishimiwa obviously bona ko betayo ikyo obviously obviously taje kwa kajiru mwishimiwa ari kasinga kiyonzi no chidire inchire chinde kimanya bandi chire natural igora kige kora bono kuna nyorete umugambi oronye rosiri onyikirinjera na injiga sinare gukora no kunyekura no mbuya kigera chi project no chaka chinde chinyia igenga bana no ku west chibese kigera nchiri chia chakitwe na bitakire chikorwe Zadok Dennis yo Kenya agotebanga ngwaneri mushimi warika emirima gukora igibwete y'ababunge bande ibine birengere bya yarure asema mbia bono nase ngenjo yekerengererie kigya Zadok Dennis no mumanyeto mu Kenya amaboli abere kagocha naende ayande nabo toko yavoid lakini bono abantu batebire ngo toboli alika nki musika reka no botekerengererie gigo chikori yekero geke ao tatigo bo MCA naende obunge obo senate kya tukora abantu bande bakoboli mangana bonayo biroge bitoko boli ya political mbiri bye family oje gotanga bono nkogoro buli mubo na nguchikuguraga higa ichinga kichigo ika ikegera none kengeire tinda akore miaka 5 mantu banjajiga ngokorande ostindi gokora igo ibitari bintu kunya kwebangera kwero bwa MCA notegeto bujumbe notegeto bugabana notegeto president ebintu go bikwebanga ekogera wikora nonyi monene nyasaye upwati chinguru chogo tonge nsiri tukirimo na gukura kere kento igaireta matukata nabere kunya kubanga ibintu ngora bono ibintu guiko bibange egere bibange akiri rende asoko banguko kera ntugota abande ngoteba bari 2 term abande 1 term abande go sem fresh term abande go sem 3 term ayebonga yoka bereta igero murubiri naye ngutwara umushimu warika maite atari nga soko bera constitution ya Kenya imere mosabete igere ase 1 term Kiano maite nga 2027 goira nora saba na inchi yekogera ay ondinaro ole 2 term ondinaro ole 3 term ondinaro ole 4 term inte bitoko ibeka amo kiaru na bona assembly aba musiemba ro bono baguchigo saba ngaki ya gatano mbaro ya kane mbaro ya gatatu wan omonto okogenda mara gatatu guchikoderia kane no mutei wanta igo mushimi warike gendongere gwachutiria buo keronko bamakini kogotegerera igogo sabeta amwe kero gwakorire yemo mborogo sabekero gwakuri bo iga bagora gotebanga tutagete tutamba bwo tubuaboke lichiko litatanga ki ekero kobolia bana na voltu msebo ibe no ibante bati gasi twakoire miaka 5 miaka iyo ire tiraera ando chago batenga ki na ndi nchole bono gakoroche turiko tumania abantu baibene ekogera mama itena ki kera mama ito automatically ngaki ekera bakoete miaka 5 ire gas kogokora umaiko ando tanyi bakoete bia bakomento nyamwa koete bia bakoire ko batenga bia mano ase mwara ngeire nje naratigeiri asante sana mheshimiwa Warika se gwodi yebeno kwara chokire bindo antu mbale batate kuigusiasa ya gusinga kiendete kiando jidega chiko minyoka sana aiga gusisiasa ya bera mabere rangu na gutirare ase birugo ao no nyene byubo governor birugo byubo senator birugo paka bu president igoro aiga gusibona siasa gechachete nemerubirie menge abantu bamanyete nga mheshimiwa Warika naye manyete kiagera oberire ground igaiga na siasa kwaye kwarabeire maita sekene siasa kwaraye bwatire samutuka maega kuru Musikenya chae na ende no maito Musikenya chae nero temete kubeka banta hamo na baba George anyona moseti kuruchinga kiye baka boro mheshimiwa Warika igotuwa chire konyo Musike Matiang'i na ende nere engene yachire komesa yachire kuigweka na Kenya ngima timanyeti ngakiwo che ground kere ground kiama berero maite buna gwate ba maberera liberere nje mwene te gotwara ngakibe no
tokonyikia swanye promise ti na kichita chiri cyane kitagete cinda yento kero ky'abantu bibeno bantebiri no bare maga ya matiang. Okay. Ekiba koni family bo. Ekinkora ngaba koni family ngaki no bare. Lakini rende naende bono iga ntolegas. Ni nchantera matiang kurmamba kamaragoba. Yes. Tinkora kende ibeno. Tukucha kubare songu mazuri na chite ngachaka kotera matiang bono igo na ateli igo. Ngaigo mongi wete. Igo mongi wete. Agi. Ay, kile. Ege toma yetaba Kenya. Bachite bagate matiang iche ba mo chikura. Yento chenda mwakirenga mbia mono na igwerete. Kegerekera gateba ngaya ega singo korane nene World Bank la kingo agacho chire. Keracha agacha gusiga iga agatusabanga ngalibaga ngende koraboli bisa kubinde. Naende ngende ko sabali bagasi na rego kolegasi. Tingo tige gasi golioka. Tukamwali baga. Tumuganyete atatebinga amabaga atwamoete atatebinga na tigete gasi. Atatebiri bakali akabere ibisa kubinde ne kibya tebiri. Lakini asebisa kubinde twaroli rochire bandi bamoire nyomba. Agochikoboreria. Okay. Igotoroche progress nero na ninto kunyika. One nyombe ya irwe ene ngao igo. Igendo tubwate upa ya sochorire kurwa. Ende mwa yechenji arama mukayonjora kurwe pigipigi. Mukayera uchi asesa buni gongo sibimole timanye tingaki. Lakini rende ono wikira bona yono tukukora mushimu warike kiama kimu gusinkero. Uratika 40 people ilikuwa kurwanira. Kiama nkeyo kyomugusi kyomusigisi kyomotende kyomogere ikiama ekero kwao niri ne kiao. Okay, kyomugusi awo ningiriki. ODM yarenge mwa abanyene ODM barenga abaikoyo. 40 people toteba ngane yomugusi yarenge yo baikoyo. Nonyi UDA igirango region. Toche ekiam ekerotenet na yo mwenyene buna bono ikonkere kitoko ni buno mugusi asebon nchega nimbwate UPA inata kete matianya boli kurwalo. Okay. Nandi nate tenga ya na nje boli kuru mugusi keron ko boli nga omonene utako boli alinda si UPA ndi agante bia akangaji sababu buna etire ba motebiri talento boke nyomba nga buna yachake buna yacharira alenge 40 people nerache UPA ebisa kubisi kubya moire bake nyomba bya moire baka management nere batirida chairman nke mosimu gusi na inde ngurukyo tegetoewe yoko manage chama utatigejo nonche nkara lende yaya kai indika toko genda gose ose notistani koni ole matiang na nenkoni ole UPA ibintu bibire biyi byonse. Okay. Bono ko bali baisiko bamoire nyomba ya Kenya nindi tugato support na UPA toko mu support rende na batoko ba ya affiliate ya Jubilee. Mushimi warika okwamba bunangwanchera nolenga upanege kake nkera oni guya genyuere buya imeyense ya Kenya. No manyete. Mete mbire. No rayo jori na kero kyo. Kyagala no nere kerangete sababu. Yes. Kante betita tete go tware big cheri yo bugusi. Inga ngekiama ke waturu whatever ekine kyagusi. Ngeke yaturu wana tusi waturu ODM. Na boko manyanga asikirwete. Tusi waturu UDA na boko manyanga asikirwete. Tusi waturu no UPA yes na bokumanya seru twatore PDP na bokumanya tatagete big cheikyo yo kolenta obukabira ekyagera mutari kiama gikogamba yes mnelinga wikirani ora magania bakenya. Okay, asante sana mushimi warika mbale bagotebanga umusike matiangi okuboli kwaye kero kibo president unabona ariga onyo gukika se parot rende kubolie keruge kikiagara na bagusia bange na babwate birengere birebo ngichikoreta mauncho lia manana gusi
ngakioroche okobori kwa matingo president koborukani siasa ya gusimono Tenda la kubeka bia, tari onyongo jigo ikase paroti. Igarisenete gasene ku wadi bank. Aikase paroti bolo. onabe kabe kera taraiko Process nere yo. Naende na bongo kubwati aye igere ngo muri nere na bora ene kibo Ekiagera. Ekera kusalende mirimeria. Ta salende tache ko prime minister. Ta salende tache ko minister. Iga salende te. Aboli obo president wa Republic ya Kenya. Okay. Ego binde bitari president. Mbidio. Ebintu tukugambira gabo number 1, number 2. Atoke etebe ye presidential. Ebicha ya yebo. Abakenya bage kuroro. Ekogera. Iko nobe comfortable ayo buno ayibuna ari ko umushimiwa wa MC bugodibe no na kero kendo mugusi. Nobe comfortable kero kende kero mati anyara toke ngo maybe obeire deputy president gose igotagitabe president kabisa. Ngotokara setebe ya presidential. Igeida be running mate abe president abuntu libobe. You know mate. Yune bintu bya presidential. Yes. Na united opposition. Kubara amwe. Yes. Ne group. Bamutebin kabaibere kabayem. Yes. Binde kurwa bunje tini comfortable. Okay. Naende era kwatebe kera moja kwa moja. Ekiagera enda iguru nguru made bateba nga antu aboro nyetarieke no nabantu batebire ngaki egento nera kolendo nyoto tegererete. Yes. Nanda boko mukiri bot. Nanda boko mukiri kana tomiru. Igo tomiria gogo tayari go tomire. Kiagera atoke tebe. Nari no na bantu chinkoro chira sasoke kiagera ngenene. Kiagera tali go tiemere memene nari. Yes. Ala chega nga ano prime minister na bantu bachi propaganda o prime minister o minister o eteire bina biarenge bagi igo bono gwate babuya kwabeka buya asekerengelikia obuno mugusi na buno murai ngaya sura babuya gichato ke kare parrot ere buya kabisa mushimo ari kando jidega cyategere bire konyora mangana maya sinchira yo bwikano ni jinse sato na bayaringe to kole chinkwane cyase ebirebi lakini tigatonyora mangana maya sinchira yo bwikano omotegere litomo chideka isano igago 10 elinde bagagisimo ete bantu mbali bagotebanga egero mushimu ari kare studio abandi mbaye batagete bagukwani abandi mbali bagata mabuli batagete bakubuli ya maseyemo so nabona ari gusabanga tekara twanyorera maiya senchira yo bwikene ni chinsesato onye kubwate biro na butokwira na jideka 10 gachioka asinge nchoko bwata gisimi bere sato na konyore birenkererio byo motegereri tumanya gukura chinkwane cy'umushimi warika biamono. Yes. Yes. Umushimo warika naira niliboli ya omoske brigadier. Joko re maiki yega. Twakuli ga yoro umushimo warika ayeboro bera ni ga yoro tara maiya. Elinde umushimo warika na bora muboli nyetaira netiboli ya obwe. Umushimo naigwa nakwiraniria. Kero mundu nabwate njira yao kuri bintu bya kuja tole saa 3 tukana maki Kitivi Johnsi abaremi igago tabanga msikilizaji ya kwa ragire kwinja nanda kwera ni bali bonsi kibi ntare kokorana bakwirwa so konya na yamono umugambi bali kari umwana ubongera umwana okobati baba ina ina raka muraka yega chakire kubwati chimbaratero umugambi bali kari chuma yo kugasira kamuraka yamona azega yo kuna korora abananchi bako na kuri byara ngabandi abayari kira ngiyura nyora gitu okonya abantu baitazo kunyara ego chikoba kendi jonsi kusema nandi nagambire n'abaminyoki byatabu nababerani ubiri. Yes. Bache baiche ase wodi ebeno. Tete korra bono iganto bwate academy ase nyama wa secondary school lakini yago kora chinga kichichirusa. Bono tegete ko mwebereria balente some donors. Yes.
tutware academy ase wodi ibeno abantu bakundisha okuminyoka na tokonyora n'abantu ab'omupira egere toros talanta nkwaruche nonekero mupira oyo to final kwaruche omwana roseti endege helicopter agasegeti tubwate chinchini chinde chiroseti baketinga ase wodi ibeno igoro ni ya macho kwagacha bantu mbere bwa kando ni ya mache ni lieko na ndembaro bono gitaranta nchirali ibeno chinyinge umushimu ase gitalanta icho ne chigosoli gekombe kionkia kwa mwako ye finali na nina bogia trend kera ngwa kore gintu kire unique ukaleta akina Musa Otieno akina Francis Onyiso ntuoroja akina Henry Motego na baraibanda bange sana bajite no nyina bande kurwa sekiombe ya FKF uje kurigere linga kienko ye wakwa igende ingia chite viral gikarolekana kirase watu wakasoma kwenye majarida ni bintu binde binge of which is good kigere ngento kwa ligite kire unique kitanya gukolekana gagusingwa tabetenge timu ekubwa ni chikoso ni timu ya Shabana wano ya timu itinga keroke no murubiringa yo ikire no murubi no genderete ekogera twagamba na management ya Shabana yes tuganyite maite Shabana ni ira seri ngwa kire Premier League international all days yes osechirusa ekitoganyite mbakagerera abamutinyo gatatu Shabana egere yaki ni timu yebeno na inde tari waki woka barole talent abana mate waka basukiwe ekogera michese taringa to waka asera abuno monta akurigerire so lingi monto wakwikero kunya gukura tete ko ranga haya na ki omonta wa kumupira otigera step ende ne yonto gendrete asibeno to gendrete ko train chirefari dan to train coach na ende na monyene Camelback Kamau na lente branchi timu ya na ende to train ya sekiti Kenya ntroko yes na Shabana bacha bagakirata bakarasa takere kora ke modify kera bagucha banyole ngaya beire buya yes bachisachi baumia andege tigeri mushima bono gokera jake buno no mugano ko bumutambe ngakini kikibono kera jake rosi gwikegera tungiye budget ya rosi gwebesa nebekire yo gokerosia kene gitiki bwato mugano yanga kibono ke twagamba no mushimi wito Zairi Janda na ndo musani we president Dr. William Ruto na promiseti e pacheti na tebinero yes neronko ge sugumatore torolebuna getiki abeire na inde wiki yiga koronchale para yera mukurube no kochi kiombo okay iko benchmarking launching no igwete mbigenderete iko nonatanga bintu mbiko era byo sirimo lakini ngotema tore togende almost 80 to 90%. Ebine na bora chigukora onye ko gochigo na ende etamu ya kabere kero gwate bokora kure ntangani nande bintu manyite miaka 5 ire gake onye ko gokora no kore onye to gokora no egukomi to konyara gokora igono lige tamu ya kabere mbozo onye ntangani go onye ntangani ya gosinye asante sana bwaje motegereria kuri kumushimi wa Steve Harika igaro mu MCA kuri wasigwodirie ibeno igotoka imeye bunge nyali bali chaje county ya Kisii nere toramoneraga igase studio Kisii FM nkayo mugusia sumururi mu minchurimi litukeligalie Jumanne deke 32 chinsaisa tuchabona mambia na banali go kunyolinga onyaye kuri mwalimu na ende bweligetie na sha mwalimu comprehensive insurance wono igana bokonyoruko gweni gwa kwawe na sinyagitali ya Ram Hospital igotoka imeye mu Chibusongo otali wakana kendi gionse mangana inpatient outpatient mangana ya maino mangana pharmacy kwa wa Mariogo otali wakana kendi gionse mechando yonsi ya maiso gento tokoroka drug and substance abuse rehabilitation ebionsi go gushughulikerwa asenchire yabeneke motari gwakana kendi yonsi gotarire nyagitari ya Ram Hospital yego toka ime yomo Chibusongo mbarabare ne kigambero gya Kisii gose Kisii Locots erinde onyare koba kogoshughulikerwa onyaye kure umwarimu na ende bweligetie ne kiombe kuro kwa shaha mwarimu comprehensive insurance ideke 33 chinsa aisato chibono mambia mbarabare toleko kwa libaga gusenganga toleko kwa libaga ibuno motegererinde chisimitora bwate nibere isato iga anye kubota libuliri aho goko genda se point ryoka
kwa buri mushimi warikaga iga gusikiri yote komenta subwa ngikigere biro byarire ngukora tuli chinkwane che ya mase ya mukuru iga ase studio ase mambia bono mushimi warika tetubate chimibere satoga iga mutegereriza base gukuminga ngakiyaba tole kunga kibaga tebe nkayo mugusi halo duo munyakiro no mugeni to Steve Arika mweshimiwa mbuya mure mbia mono sana omusene tapita muchowinya libali cha semenyinkwa nagokire sana titana ndianda matenga congratulations cia sengencho amangana aliye timu ya bangete okobera na sabana yenya samo sese sengencho abuto yotonyora abana bagite bako iruko rwabo baje talent yo kumupira kono liswali ana litanga nali ko bolineri ndio ntomenye tenga amache go se water na re develop dia se county yes amache nari tubwate ko rugucha rugurumsa kigati amacha yaitete seita ko kagenda utamba agatumira mupaka obo basi na yanda gatimbo gatumira mupaka obonchari ndio intubuna abanyari bali ingiye ko ratotoranyora amacha ya wetera renda se serikali yo mugabano itokisi county iswali yo moelio ntoro tenga abantu bagendera kunya kobekerwa system gweta ebinyorombiira ebinde buna bono ekenyorongege ko rukwebulie sublocation yotambaga yes migingo kitanya kanyore estima ntwe gweto mweshimiwa sairi cyana atete nganko beka barenge estimate inchigege ndrete inde ya abantu bakonye kesengenjo babate muri kamwizi ande bakoira se chachi kirenga kibuya mono okay asante sana igakubolia yandali siku ibeno orengelinga no manye tinjiro kwena no mbiya ekogera insego tumie lilia mache mushimi wa zairi janda natebanga mache ngo chara se nyari bari chache ndio na inche ase contractor yairwe netakere goje site kyara inche nda mache ngurwale keumbu yes aende omusasa agende ligena aende nyabisabo chikwanda kuchinya magwa ayana chutira kuchinya ntrogo na machande natebanga natete kubika nyari bali engima chego kukwanira ibeno asengincho indo muntu wako kwantu ibeno lakini nainde twensi tokora kisi county etabauti ne linga igondo mwamsyo ibeno lakini wole kisi county yes no mo kumera ngo mo chando yabwate go shugulikande bunankurwa studio ngwakirande Evanis ekere no mu MCA yes egere manyinga project ikayere kyagara mushimwa na promising contractor ya ruya maje amache ngo cyari nyari bali nande nero yo mobole kukuranga mache takurwa nyari bali banta bangao bachiwenjo isiko nintu abanyene tutari konyekera igo intukia mache nkendete go shugurikerwa na yabolire ndenga amache terion siare develop machinare national nare county ekogera bintu mbiro bikuru national ni binde mbiro bikuru county igoli swali lini aso gwetera mushimwe nande kumwansande binankuru studio nayo confirm gwetera KCF mungana wakera e program inagendera asante sana tetubwate yendega igen kai mugusi halo isi afamalo yes au mimanye kerone kia masimba ndio itanga nyo mweshimiwa si wali katika mara koira nelingambia mana sengenje yoko be ekerorekia yanyo mufano muyase kigwati bamto kya Kisii county na kwatebete kwelinga gogo soiga ina ayesana katika kombwati nesini ke gogo soiga egwati yaone kikobe gionjoro lyo batara kororo yo kwataga ngwa gosena kinga gosena koni motuno maite ibeno kwati nere koni Kisii county mama nje nari ko moteimpi yamana se ga ngi ya ko dire na bulenda bande bako bwati nande kinyenzo ntire ga bwato era sero mate sibwali kango nyarare ko basaba nene nande ngo nyarare ko kera babake nando mate na bwate ba ugete ga onto ire ngo manya tere ngo okwalire kinye tiye nsabwoji horoli robo manya aya tuwa manya terogo ndio bachomo saya ya no mate tigange do German yes sir Inchonkoro kwa Senator Principal ya waziri nincho lyo musani wo monene ku machoge ana kumbiria na tete fata today nga kumi nkabuli nga rikere igaitani tyaba MCA bale busongo ya kurusie pipe yeye akokora mageno ibe no
ibeno yabeire nuke bakabona kobe twali 60 andi ni gwete nga ibeno ngwakere na Shabana neyemo Shabana neyemo tole bobe ono lende Shabana lende vitira lino igwete nga Shabana yaito na into muna tobwate kurusi Fred Okengo matiangio tosio miretio motigete nondi gwense ura kwane matiangi bobe akita kwa tobo harende uno mugusie matore kamo bono nkobori Steve arikaiga asobo wangu nko mubori omuchumbo oyo nko MC ngaki amahene no egwe myaka 10 onyoka diao emyaka 5 torakora kende liryo amanyo koikande nko muboriga yes atari gukwana noyo umonene oyo 48 loss of power gotenga never outshine your boss akwane no mugambi ito oyo restimo gukikoba oreke etayo gukikoba estima atarabe estima akwane naba MC bande 90 wodi ya nebo sound sengera umachoge gaki 90 toramu 90 ko ana arusi abana batatu baje kukuru ibeno basoesha abana bali batari gwetyo torore gose sukuru cyomorero biyamono sana ana bagire 10 abana kuru ebitabu mbirada akibono tokokora ngatokokora masomaro. Asante sana mzee Mosene tanabol tigore estima kyagara nestima mushimiwa Sarijana ndetukobeka yes kuna bono igasa ibene kenyoro gya chirichironke kenda tukobekwa ande gotira ara kenyoro kende nkero muna getiongo asenare nyamechari taraba kabosi na binti bine mnatenga toko biro servion sirimo nelio liestima ko mobore yande ofisi yo mushimiwa Sarijana egere ni mo report na wetera kwe mwemsie oye kwe wadi. Alright, asante sana. Tukwe nyingine hapa. Halo. Enkayo gusi halo. Mheshimiwa Wakire buya. Wakire buya. Wakire kirwali kwanyore keni walipora. Bono ntenko bori na ki. Amaswali anenabere. Yes. Ngwe sibwari kango koigunde sana kwara etire ngo etore buna ibeno gaguya yamanyekanire buya sana ase ngenjo yo ebija yaengia wono njenare gukuburiga ebintu ebyo gukora ne musaro uri bono mukoria go noro gukorera gusengo nyorore musato nde koruisiko egento kende wono no gwatekere ngomaito gukorega asie nene kubugano na baisimiwa baba nene gukorega asi nande obabugeta bono to kuburi kero gukende kenene kubwetio iso ria gatatu ria mwario nari guchiko kubori ninde watenga itoro rakunira igore erichana mbilegeti na bagakambaregeti bono na jero je mubiro je buno gochia suga na roje nga bamulaba itomba chieta se bichana gochia sabare na birobyo na kisi county ngito iko kwanero monu ayo mabande to musana ine gochia bande gochiga ngito iko tebero monu ayo munande toroji gusito bakunanya cha korete kia to begete amo tuare ko ngusera mengori tuwa ngusera ngori amo mbia bana nyirangeria maswali ayo. Okay, asante Mheshimiwa Rika. Omigereria maswali amange sana igunimi. Ya diswali ya gatatu eliate banga na kito taliko tera munu ayomo. Mbono gotera gwachakire. Kogotera gwachakire bantu mbali gukumanya bwonsirimo. Na ko gutogende tikunya. Ondinaro kujya golio monwa. Ondinaro golio monwa, ondinaro gukumaster. Bono togo ikachinga kicho konyoranga twaterere twensirimo. Na barabona bakonya gwake kokonga ogotero gukero muntu tigakumanye igongo kumanya tole ekiagara ngo chekobe bune national anthem ondinare kali mwayo kona kobete jinozi konya gosoma cha igwirioge igono na bategereri baigurenga tutakiri gotero komo twensike tugwitaberia chorus twitaberia igabolinga kimushimiwa madana libuliri na botalira nilivugango igabolinga chibeso kutumeka gukora magenderero ekiganjo kubwateke yao osega kali kutumeke jamu kegero bwatali yanda nabantu baibeno na gotenga kire wodi kiro burai mbubwate mirubeli yabo yes ikiagera omochando ole bosot sengera kali omochando ole ibeno na buranyole bane bali ba kolega asi batari gochi studio abane bali ba kolega asi bachi studio igo kiro monto nabwate inchira yae agokora kogera umuraiga chorire nande maitebu na inchenimbo mwemsebwe gotiebe no yes timbu atinguru chinde chons chogokora kindi kyons none para nabanyene bagoitinga toroseri pare
yento tutagete neke inche neire ebirengeri biri motwe ekogera ebinto binde biri bigocha naturally ikiagera buna bono togoteba omonto abe buna ibeno ikiagera ibeno ntobwate getuno gikurugu gesire gaki notenga gesire noking'anyi tokung'anya nekenengero kuiberia ngeye ya mache nkobeka oika mache arukuru ase getunu aturumboke asakomero sekera bonto chakoleng'ani ibeno n'omonto kera getaiyo bamete kirubo ng'ana arosi tinga buna ibeno arosi igo kera abantu mbabwate chifomire n'amagenderero ale ase gakiyo ngwate baibero chikware njiyo buna bono omonto aende tabaka abori ng'aki inaki ibenete gochonga amagena buna tabaka kwarete iyo togochonga igo kera abantu mbabwate obuya bwae nasa ayi bunare na timaiti nande liboli ndaboli ngakero kende ngakero ate nakuboli liboli linando lirolire na pipiria goteba nga karigenika asebye bike manyeko boli binene lakini akotenga onye tinda kore myaka 5 eke bangeta baibeno dogo chaka nande gote kurambaria nande ngwate betali assembly ali muri gosoma ibungo ano ali tali masabora no kiagera anyway Biamo sana mheshimiwa Rika tumesentomente simia moiga ata no ni sato chirikiro na kito berete gaiga nayo kama ya chisa ni director yawe chisa jekera dire ahora jore gento egwa dinde gatagete taigero kibeneta getera kene wate allo halo chile mchanji kwe nyingine hapa halo enkai mugusialo tutu swakire bwakire amura bano mwambi to Steve Arika amatore yena na tionda gonda kururungu halo yes tona tionda gonda kururungu ndara gore mesimu ngirina ki yes barangara gasini sara na to bekero maro gakurungu kai namba irungu chie namba kabisa ne mesimu araga maeti ntuma taba tani kurungu to magra chikura okay ndio to namba 2 mano okay mokwani kabisa watu mesimu bien sana amaigaikire pale yo ninyamanyete gochika soka libwago yes ali libwago bali mete kiregitanke goita twagambete no mugambi ne community barosie bali genjera bali questionaro watu bole mensemo egere pale tororo na irungu request ende basabete gesima ebol kialemiru twakwante no mu governor Simbarati tukama request kialemiru macha abachokire igo bwango iga bantu ngo chaka bare konywa na korosia e committee igo ne pale iyo tuimaete ntagendete ko konyebanga all right asante sana ambia muna buna bono chitachinda bono nabakuboligo twarosia kigera na bantu na bwa bwiga sinere iba tumete kigera ine tajiriane yabo riswari igo naende mbakira tikababoli okay halo hello yey munyakiro bwakire bia choelio tiembo oro yebon uruchisa muteirungu namba 1 tebi mwezi mwimbi mona machira sokete akoromoroberio amachari asokirwo jasika na bantu bande tunyanyore ngente tunyemo kubwaga kaikire igaike boundary sukuru wangu beke pipe ngenyanyore nka okay tukeme na pare gi mongo no muntu ndabwateba korwe namba irungira imatari urura mwari muyu ayo wontu bagwoja ari nande ari ototo meno munkinya anyandi dikara batiri to keri kona cha macha kurwe sukuru na rie pare rie katongongera arikere kebesa nange buo moro iga bijamo no nande gento kende nyamete ari kwamba corona itari ngaiwa gokwane gorigeta na aro nyeke kunyarika ninjira abantu bari banyameje banyoreta yaso bwinga babo mungare na bande bararia okay aina ramenye ndiyamule mandi ngenjo rete mboro nda mapeka kwa peka no mesimu asante sana jamani tutukolera umushimeka rokweranira iyo
Otabira ali goseibe no alese rikara batinde takeire ne family jene njirali rikara batire kubekuria tichwa na batete baligio muroberio na bali batageti pale gare bakwanerwe yes na mangana yechitaya twabekire tikanya ntrogo aria nyamecho ria maranga yes chitaya nchiro chesoro itale gokora tuchibegete pache tichikole na ndi ntogende tukurwani street rates na chiro chibororo na retani takire kyagera ibinte biganga kera lituko tukonya gotigera step as a step na macha yo noro chitangi nchibekwe amacha che secondary school special school primary ne kanisa nerali ne community benefit asama charia. All right. Asante sana chita ichi teba teba nyameche ngita negata keiro teba go ngaina ndo na teba na teba nyameche na tiramutenga na bakanya paranya yes chita yanto gende tekobika. All right. Kiagera na kinatenga togotigera step by step na inde tuabwate karongo bori chikura ibenemese no komesa no gorabo na magendero kwa tabata gitiki magendo tutagitiri yogi tutagitiri matiri amagendero gagwe kwana oka togo chakorosi gosene cho kwarosia gosene krasi uchake kwa kama yogi bunya ngoki kobeka lige na yogo mucho mugima ebinto bigwe kwana yesiringe merongewe oh no bune una bono na bori mugavana simbarati gesima ekikia irungu yes kiabere otero macha sokire bona komite korosiwa bantu ne kiba maintain macha yu yes. na kinari kiro montako nyora ekero mugaba na chite koronchia ECD class ekero moderni bana kibatu bakecho nyomba na aiga se bako jakora benchmarking ngwa tebete batakire bakekabe tibarare and then to asabete mugaba na atengo tolemerare igesima okay bono linde mbora ibinto bikunya kwebanga ngora nga mugeni karibu mwenye Japon bora nyegetale nge class kere modern bora banangu ikono bako jakoja kuligire libaro danga kibira swisi dibwenda korosigwa kera benchmarking mwishimiwa no na berigo kyagera amabere mbiya banangu nyubale mabere banangu nyubale ngo itali chisko murobili yo ngakiura gende gakinga noroje ne gendukira jiko ko nyoro mochando gosenga gechiko gendera mantekere gentu ya chakire nana kerwa chakite KCFM yali kubata bazongoka iri twa chakite program untu akwalba kabantu bakale diaspora iko kire gentu kubata chingaki ikonya gokina karake go chaka challenges inchiro muibiristo chigete lakini chikorongea yes ebintu nabiko gendera nturgo chaka bintu nabiko eranjira tutu chaka bintu biko konya generation ikogenda Matiangi musike Dr. Fred Matiangi acha nere yako bagusi gose gatakere ko basiko ya gusi no mono natakere ko acha gusi kegere nat sabete libaga yes nganga nchigo tigemeremo ngari baga ngeta se bisakubindo natakere oro ko cha tatengaki ebisakubinde bagedini baranyolire bakumubwate sinse ye igora natakere atwira ndi robot natakere atwira ndi report ekyagera no kwalenge gatete ng'abantu baminto neigure ikimwandangirire lakini ng'alibaga chigosaba emeremo nchikwe ulikalirube yogotiga emeremo nande ing'eta ase ebisakubinde bono tomoganyete atatebi ng'a ekiara emeremo naigwete gotango natigete atatebi ng'a ebisakubinde onyolire basani bande ngayaikeire ngotolentera basani aro siri gocha tororerega kayeikeire igona atakeire gocha egere kero toene kirende ngaki basani baro lakini ne kana mo politinga naki natetero nara iru none saika ige saini mbiyere saini mbiyere ya okay asante sana mheshimiwa Rika timatingi kote yando baibe no mugusi kwa jumla kigera twakolire bono chinkwane cha semambia lero ngoteba chinga kichini cha magenderero tigatubeke differences kando wisikorigereria nyamira mu women rep abachumbe bonsi bachite korramike project etaraba bonsi bakabeke byama kando project yale kwagachwa
teraera na lakini birogo bya lentru bona bakubonga kaibiko bikwa oyokolete biro ni ngotaro jinge birogo kitaro chikwerende nkwaroche abachumbe bons yes bake women rep no balingamo bakotebeye tari siasa na magenda yes igo neintu ibinte karibiko bulko tiatoboriamo chingaki cha siasa nchiro chingaki chogo koranchiro na kirigento igo nkwakera nanda abantu bebe no ngambia mono ase okunya kongo mereko maite binte no ibagotenga stivarika abanyene no bare na bungo korabuna bagontebyo una bono igan kure studio kokenda torase kabos tunyar nabanyene batebenge epipe yegweta kaibata gete pipe ete abantu banyole amaje. All right. Biamono sana mheshimiwa Steve Arika. Ndio wakenya sanga biamono na sogotorenda na msidu brigadier na wale cameraman binte toko korai wika ya toko nya kena boko ko kio monto sauti nata kire koranga ya ngwara buno yako mina ara base ko mina na toko kwana sauti etayo goza to burukania mario ya tanta ne bono you know director na mantu avansi otema buna ndalo kiro tema ngotema ale wate betembale bakuru ko marieta na ndaba naende umushimwa Arikambia mono ekiagera ngotokore na ndo manyete emirimo mogokora se county assembly ya Kisii na ende nabeko machiko na bekwamba kubwekana ekiagera machiko mogo etialia gomoko ya etimule mwensi na kendi yoskelike gokorwa ororo mogo etimuramo so ekero gojega se studio na wakilisha wengi na utakote bambia moni ekiagera ngotokore na bono utatogetire nekyo kore kugeranga ki gasto kora ya bananchi na ende nabeko bya challenge tigabara ibatoka ikiagera soire miremo into miremo ya itono koigwa sabara inga ibaikeire mabuna yogote bakuba ase bakobangire na bona bekoigwe kana ngari koikira segete na bere bono ntukunyara kumanya abanda ase baikire ikiagera mbara ya teba antiri batebire twakirembia mono buri nkai mugusikisi ya fam murole mu mincho limekwa niaba ya Ronald Mayaka Brigadier atabirembia mono mushimiwa asingi choko nyore biro ukwana no mugusi na twakogana iria maya neli tukuriye karogenderete gukora emirimo yao iyo abakubo babo buno goteba boyo no bakwete na nduga chinga gishinde lakini reno goteba nga kero musikema tiangera irane ikiegera naye no mwegirete na bora irana wacha gotebi mugusinga kiaru roboti nyeta gwika koronyora report tarinja cha kolentera bora ya kolenta saba gusitwensi abandi bali abataro nyore bagotebanga tebi alika cha gotebi na no na bongoja taikende onsi KCFM gosenka yo mugusi yes ntakete umaitini nande no biskwangere na communicate na ante kolende na maene igo ikatoche singa kichire motokaneti bia mono sano mheshimiwa bagomani ya mayakimo